Família vítima inundasaun iha loron 21 fulan Fevereiru hamutuk 16, seidauk prontu fila ba sira-nia hela-fatin. Família vítima hamutuk 16 ne'ebé sira-nia uma hetan estragus totál iha inundasaun iha loron 21 fulan Fevereiru liubá to'o oras ne'e sei kontinua hela iha Sentru Evakuasaun Dom Bosco Comoro. Família sira-ne'e to'o ohin loron seidauk prontu atu deside fila ba sira-nia hela-fatin, tanba sira-nia uma ne'ebé hetan estragus husi inundasaun to'o ohin loron seidauk hadi'a. Maibé, husi Dom Bosco fó ona ultimatu ba vítima sira, to'o iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, vítima sira tenke sai ona husi Dom Bosco hodi fila fali ba ida-idak nia hela-fatin. Maluk sira be hanesan uma kakae ne'e, parte ne'e sira 50 resin fila fali, tanba sira uma ne'e hanesan bee tama de'it. Bee tama de'it hanesan bee hoban de'it. Ida-ne'e be agora ami hanesan parte ami 16 kakae ne'e tama, ida-ne'e tanba ami uma ne'e hanesan grave liu tiha. Ida-ne'e kuandu ami prontu fila, fila ba hanesan ne'e. Agora, pas ne'e sira atu sira kuandu governu ne'e tenke prepara hela fatin mak bele fila. Agora to'o data ida ami termina ona fatin dia 21 de maio, ami tenke fila. Ami fila mas agora fatin ami nian kondisaun ne'e ba la di'ak. Ami fila ba mas agora ami atu hela fatin ne'ebé. Ami prontu ne'e, ami hanesan estadu tau matan ba ami ne'e, hanesan prontu ba atu fila ba distritu ka, hanusá ka ami la hatene loos. Ami hein desizaun husi amu de'it, estadu sira de'it. Ko'alia hela temi de'it dehan fulan Maiu 21, mas ami la rona dehan 21 ne'e hanusá loos. Ami fila ba distritu ka, hanusá ka ami la hatene. Ami prontu, ami prontu, mas estadu tau netik matan ba ami hodi fila. Se lae karik ami bele halo ne'e tanba ami buka moris ba labarik sira-nia eskola ne'e. Diretór Sentru Formasaun Profisionál Dom Bosco, Padre Adriano Maria de Jesus, SDB, esplika, fulan tolu ne'e sufisiente ona atu governu bele rezolve vítima sira-nia problema, hodi kria fatin ba vítima sira hodi hela. To'o 21 de maio ne'e sira tenke sai husi ne'e. Entaun, agora kestaun sira-nia uma seidauk hadi'a, ou sira seidauk bele fila ne'e, governu mak tenke rezolve ida-ne'e. Atu nune'e fatin ida-ne'e sira labele, governu mós labele hein toba de'it ba polítika de'it, maibé sira tenke, sira hatene ona, governu hatene ona katak dia 21 de maio ne'e sira tenke fila. Entaun, ida-ne'e gosta ka la gosta, governu tenke halo ninia knaar. Atu bele realoka sira ba iha munisípiu ka iha distritu ka iha ne'ebé tenke la'o. Ne'ebé husi parte Dom Bosco nian ne'e, fulan tolu ne'e mais de sufisiente atu governu bele rezolve sira-nia problema. Diretór Sentru Dom Bosco afirma, governu tenke iha seriedade husi rezolve problema vítima sira-nian, nune'e bele lori hikas vítima sira ba hela fatin. Ami halo ona tulun boot ba governu. Entaun ida-ne'e, governu mak tenke haree, tanba atu labele husik de'it hanesan fase liman ba sira-nia knaar ne'ebé sira tenke halo, no sira la halo, i hanesan tinan kotuk. Dia 4 de abril ne'e mai akontese, mós promesa, ministru, vise-ministru ne'e, kuandu ami inaugura fatin temporáriu ne'e, governu planu ona atu halo uma, depois ikus mai entrega de'it xave ba sira. Realidade la halo, to'o dia 4 ami fó deadline ba sira katak dia 4 de dezembru ema tenke sai. Foin mak sira luflafu, ema atu lori sira sai. Maibé, entaun durante ne'e hanesan ohin akontese, mai hotu hamriik iha ne'e ko'alia, depois haluha tiha. Ida-ne'e mak ne'e katak ita serví ba povu, serví ba nasaun ida-ne'e, se problema iha ona, governu tenke rezolve problema ida-ne'e. Família vítima inundasaun iha loron 21 fulan Fevereiru ne'ebé sei kontinua hela iha Sentru Evakuasaun Dom Bosco Comoro hamutuk 16, ho membru família hamutuk na'in 70. Antes ne'e, vítima sira ne'ebé hela iha Sentru Evakuasaun Dom Bosco Comoro hamutuk xefe família 66, ho membru família 278, maibé família hamutuk 50 mak deside fila ona ba sira-nia hela fatin, tanba kondisaun uma di'ak hela. To'o notísia fó sai, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte governu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.